Say
Dogbena amesia me la pete eske soven kome. Gapo eni asim popo nyede bena miate amama onya benya de ju. Muto asim popo ya di le dogbena hono nyo pata. Le tepo pata. Ndogu paso dandi ke le dueba anniversaire. Ndogu Chriswell be eto be anniversaire ati le bio no be jirudu no be ne mo ba klo le mo pata kekensi. Gapo ya me andi be na mia asema obenya ke etanya ke ele ndeke abe ma unya sia yenye ma unu so katato etanya ya ni tanya de ke pin yen to mu ho ele gbo eye mi ma ten so gapo de ka aso blon be nya chom mi ma ten so gapo ve so blon eya wo ebe na asin popo kele nya sia nya ato asi tre be na nkeke ko egbana bila temva yi eti kengbanya ayeti a nya adogbera ma vo papa nda pe ka fo le dikenwe ata wenye ma onu son katato ele na mia vio bi mia doji sie ya ne mia zoro nkome wonyo na mi ndike ya ya yira mia betio le Yesu Christ apete nkome amen. Le Mose va gban le gbanto etawe adria kukwere kamea Bible agbonbe esi Bibla si le ke voici le kala Yehowa de do kufia Abraham eye wo glone bena nyenye ma unso katato zon kunyeme na zublibo alléluia mau le tepea ele de do kufia amegbanto kebe so hono amegbanto kebe tia sigbere kebe le tia mo de kade kaka ba tia nye po de nia maude eruko fia Abraham le tepe abe eyenye ma onu so katato ebena ne zonle be nkume ba zoblimo ke fia bena ndike abe ma onya nye ko to nebe ma ochio nyanya wa kewa odora nyebe na ma wonye nuso katato eye nebe ozole ebe nkume a ola soblibo ma o ma no eme a me tomate de blibo le blibo nyenye ne mi apompo so blibo nyenye me a ma o ma no eme a me beto matin de blibo vo me fe que ma o na nyeku o ebe tia mi a etia mi azon eye nya azublibo le ma o se katato nyenye me a de ro ko fia le be mu owo me ne mi hwe mo se gbanto etareka tukui ameto a Bible agbonbe na eye ma o gbonbe kekeli ne do eye kekeli do ne mi pa tukui amade a egbonbe eye ma o gbonbe alili ne no tia titina be wanye dometronu ano ti plate dome bukui amasire ke glombe eye ma o glombe ti sile dipuatela ne popu de tepe de ka bena popu na tse eye o vame nenema bukui amawere ke glombe na eye ma o glombe anigba ne mie gbefanwo nu mie siwo tsena ku ble ati tseku siwo tsena oto we esiwo me kule le anigba lati eyo va menenema ne bigbo pukuwe ni a Bibla glombe eye ma o glombe nuke klene dode dipoliliam bena wa devuvo nkeke kple zantome eye wa no anye jesiwo afia azagbowo nkekewo kple pewo
pour que blave vo nia mo be nya gbon le te pe o ma be na mo be nya gbon be eye mawu yirawo eye mawu blona wo be na niji ne mia asogbo eye mia yo anyigbalaji eye mia nye agbodeti mia du pumela trituo pumelao pleji ko jojo alleluia le tepe a mia ko bena mao ke ni mao son katatoa e debe sen katato ni afia soto e nu owo me bible agblon bena mao glombe to enyamea mao wonu gedeo to ebe nyamea enyagbagbe amea to Yesu Kristo dia mao wonu sia eya kenyi nyagbagbe ke fia bena ne mao glombe na de do ko fia Abraham bena eyenye mao nu so katatoa enu ke mao ti be agblon le tepe wa epen elolo ekoko ekeke amebeto wa simate hio ma wenye ma onu son katato egbon na ebe na zon le ebe nkume ne ba azubrebo neni be odoje si ma o be eganyenye ebe nse katato nyenya dide pore da nasio bena yo la tension zon le ma o be nkume le zonzon kudo maomea Abraham dogo nu gede lebe zonzon meme eye nemi la po etawe adria puku we asireke so iblavea ma auto asinde di le tepewa puku we asireke so iblave vovea tete ma o blon bena nyatepe so Sara adi ntuvi nawo eye na yo ebe nkobena Isaac eye mabianu eye mablanu ple eya paple amegbetovio tegbe ke le Ismaël to gomela mesewo nyawo pada mayira eye mana wati eye wa sogbo leti adi fiawo efe eye mawe wa so jukongan de ke mablanu ple Isaac amesi Sara adi nawo le pesi bona pe wale yi esi mawu wu ebe mpopo pli la ejo yidi le Abraham bo Bible agbobe mawu dongbe na Abraham be eladi meko eladi Isaac gombe yin nu kokovi ke gombe na mawu don kokwe na Abraham kudo Sara nu ke glo na mawu ne mi la po mawu ben 54 nyinya mi la yiti mi la to asinu vo de que ma oponse de ayakele poadi no vient Christo de onyan sekele mea de onyama omenu wowa ma blono ma kanditi no be no le zozo ni to cha le ya apo afoko le do anya ayakele to le gomeni avec pepe me ma onye e go ebe yin ma onu so katato ne opo ayale do atiume ya tiwo le poya e yo lo ofufuwa ati o beto da si ko ojo lo wala yamia onya awo vo ma o ya ni ma o ben se ke be do de siji mi la ma composo yoti ma o ben se ke be do de ezoti ma o ben se ke be do de nu poko le punto cha nu ke be le heva mi la to asi nu vo le goyo me ndie ma blono be ma onye nusion katato
n'ebe ojesie ya ela no jidepo no jesi ma ko le sobo jidepo la no asio eye ola nyare ko la no agbera ma o yo la nyare ko la zonkudo ma o yo la nyam ke ola tem awo ke la ni jijona ma o ko le sobo jidepo le me neni be ojesi ma o be nsekata to nyi bia ne Salomon blasi leke voreka pukureka amesi bobono jikubito la bebebebe eye wo le nsekata to la pe fofonite la eya glona na Yehowa be nye sito peple ne mosese neni nye ma osi umedu awu elena o Kristo bena abutame adengleso ma ko le subwati Bibla glombe ni ma onu son katato nuko senale ya nuko susuno sokude nu se katato ni nya ntio ma wenye ma onu son katato ma glono bena nya mu deux po que mon vivitia mea epegedia eye musumo atiku pewa que va vraiment au bagbe agboa di déposer la signe eye que Bible aglombe na eye nyenu sio katato aglombe amen aglombe alléluia et la bena mpogbele le trombe eye musumo mati kibema wo eye muno wagome eye olakwe oso aloso we o dana ndudo na komeni o wuna la kona ebe huaneti eye vovovovo we musubo eye musubo magic ma wa voke va d'ici 85 me ken so agbe na Yesu ha ke mu le Bible eye musebe ma wonye nso katato blon le doko ebebe nu ke le tie ya eye ke mu le Bible le ya mkpobe na nyatepe ma wonye nso katato e ko emi subo ba ya usem le wasio o wona obi katato vamato na o kele se konye ndike ya bena o wona sebla deke we vodu yo wona sebla le enonye ba homea vodu ameton le vom kejoro satana gbagble na nebe satana gbagble noa evana de ke ela na tamea vodu ya anatamea evo egble na eye no ba ye me bo glombe o amegon bo o tro vide kwa njo alakpa satana gbefun mulo amegbeto ma weni ma onu so katato no kwesia no subo ya ola zo le chirudu me eye ola zublibo bereka ni le Bible school pastor Baboni ye pastor le ka ele Burkina ke melo sosoro keke ba wo podun eba popo blonti nyari ebe ehunode eso ebe voduodo apetemi eye bele ilu gbetiti ke be do huje pe ari ke amo lero de ke wo le iroa eso apete adare von kejo gakeme amo la do huame eti patapata eja do huame ejo ijuke bele ya enro be voduo dare egble be voduo de ye tojo ijuke bele ya ndie ma glona ewo Kristo tobena mauko dikusi kolekwa kudo ani ma ke video dafua eni ma onusion katato eyam donono mu dona kono mu mrona beru eyam mrona beru eglon le be nyame bena neni be ola amola mrobe wa viota ye ba mrobe o Alléluia. No ni Kristo toa. Agbema voso asiwa. Bibla glomena mele kasi apo nkuvi be gadaglama kuya.
ekasi mawo be gadagla makui na me de kasi wa ekasi mawo be nkui be gadagla makui ke gɔn be mawo ba meta kpɔkpɔ mawo nusrɔ̃ katã tɔ le kpɔta ena me de kasi wa ekasi mawo ke fia me na me de kasi wa eɖo ku nɔvia kristo tɔ nukɔ la vɔn ne be yesu kristo le asi wa de die ma gblɔ nɔ be mawo nusrɔ̃ katã tɔ gbɔ ye ne va eya gblẽ ne tɔ ɖe gbe ɖo eye mu ŋlɔna be o mu yina nu gbe o míahle kuku ya mía asɔ wu enu Esaïe bla ne voici lequel Esaïe 49 Esaïe bla ne voici lequel kuku amewe atɔ kuku amewe atɔ agblɔ bena ɖe nyɔnu mlɔ eƒe vidzigbe eye eƒe dɔme agbe tɔtrɔ ɖe eƒe dɔmevi nua ne woawo aŋlɔe be hã nye maŋlɔ wo be o aleluya mawu gblɔ be ne vi nɔ ke dzi vi ela ŋlɔ be via ye ŋutɔ va dɔmevia tsã ye maŋlɔ be wɔlɔ mawu ba si ele viawo dzi ekpɔna wa ta kudonukɔ ye be ŋusẽ katã tɔ nyenye ye be atsekpakpa die ma gblɔ na me ɖe dike ya bena ke mu dzo le vivitia me ye va aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ ke mu xɔ Yesu Kristo dzi sia mu do dzesi nu gbãtɔ le Biblia me enyi bena mawu ŋusẽwo katã tɔ be nyi ke mu trɔ dzi mea mu hlẽna chapitre amewo etɔ̃ amewo eve amewo etɔ̃ gbe ɖeka eye ke mu le hlẽ nua kaka va ɖo Mose ba gbalẽ atawoe adrea ne dide ƒo ɖe va nam bena mawu gbagbe agbɔ mu va die ma gblɔ na wo ame ɖe bena nekpe ŋutɔ ma te ŋkpe dzi o elabena ŋusẽ katã tɔ gbɔe ne li eye eya ye ɖuna dzi nɔ eya ye kplɔnɔ ebena ame si ke bɔbɔ nɔ dziƒoʋĩtɔ mawo ƒe bebeƒea egblɔna be mawoe nye ebe mɔ sesẽ kudonukɔ mawoe nye ebe sitsoƒe ne Yesu Kristo nye aƒetɔ na ƒo agbea o vo feke eya subɔ mawoa edzidzi ke ye Satana le wɔ le dzrowoe vɔ le ma didi mea egbe wɔʋu tsɔtsi ɖo ŋkeke ke wo gbana wola ʋu tɔnya wola ʋu nye kuwo be tsɔtsi kpa togbɔ be wotui le egodo fie vɔa mi le kadodo me wola ʋu sɔlemea emia subɔ mia mawua emia kafui mia doe ɖe esi ɖeke be kpɔ mia ta kaka wetri geɖewo va ya mia do mia mawua ɖe dzi mɔ ne wɔ mia na me ɖe eye mia dze si bena enye mawu ŋusẽwo katã tɔ ne wɔ ame ɖe ke kpɔtɔ le viviti me wòmexɔ Yesu Kristo dzi si oa makpe wo bena va eye ne wòziɔ ɖe ŋua eno makpe wo kpɔ gbe ɖe o elabena enye mawu ŋusẽwo katã tɔ mɔ ne wɔ mia na me ɖe le Yesu Kristo aƒetɔ ŋkɔ me míado gbe ɖa mawu gã papa da kpe mɔ ɖe ŋdike ya ta yra wo nya be ne ba wɔ tɔ le míaƒe agbo me eye míanɔ agbe eye míanɔ agbe na wo ɖeka eye ne míaɖu dzi le Yesu Kristo aƒetɔ ŋkɔ me amen amen. Open the eyes of my heart.